Пандеми вӑхӑтӗнче ковидпа чирлекенсемпе ӗҫлекен тухтӑрсене медицина факультечӗн студенчӗсем пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӗсем хӗрлӗ зонӑра васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницинче тата колл-центрта ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ҫамрӑксем мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнӑ тата пухнӑ опыта вӗсем мӗнле хаклаҫҫӗ? Кун пирки Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем Алена Аршинова депутата каласа пачӗҫ. Алексей Александров медицина факультечӗн улттӑмӗш курс студенчӗ. Ҫамрӑк пӗлтӗр ака уйӑхӗнче васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницине нейрохирурги уйрӑмне ӗҫе вырнаҫнӑ. Малтанлӑха тухтӑрсем ҫӗнӗ инфекцие хирӗҫ тин кӗрешме пуҫласан, паллах, питӗ йывӑрччӗ, тет студент. Эпир медсестрасене пулӑшса врачсене ҫынсене чирлисенчен ура ҫине тӑратма пулӑшрӑмӑр. Пӗрремӗшӗнчен питӗ йывӑрччӗ ӗҫлемешкӗн. Хамӑр студентсем еще кунта кашни кун ӗҫе каҫхине ҫӳремелле, ирхине вӗренӳре лармалла. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн эпир больницӑра ӗҫлеме хӑнӑхса ҫитрӗмӗр. Халь ӗнтӗ улттӑмӗш курс хыҫӗнче вот экзаменсене хатӗрленес пулать. Алексейпа пӗрле медицина факультечӗн чылай студенчӗ тухтӑрсене пулӑшма васканӑ. Ҫамрӑк специалистсем стационарсенче, колл-центрсенче вӑй хураҫҫӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче медиксемпе пӗрле студентсене те йывӑр килнӗ. Чирлекенсем уйрӑмах йышлӑ пулнӑ. Хӗрлӗ зонӑра ӳте сывлаттарман ҫи-пуҫ тӑхӑнса ӗҫлеме тивнӗ. Ҫакӑ та пысӑк чӑрмав кӳнӗ, каласа параҫҫӗ ҫамрӑксем. Ҫав вӑхӑтрах хӗрсемпе каччӑсем больницӑсенче калама ҫук паха опыт пухнине калаҫҫӗ. Пациентсем сывални вара уйрӑмах савӑнтарнӑ вӗсене. Эпӗ ӗҫе вырнаҫнӑ март пуҫламӑшӗнчен 2020 ҫултан ӗҫлетӗп Калининский подстанцинче, скорыйӗнче. Шӑпах ҫак вӑхӑтра чирлекенсем нумай пулчӗҫ, ҫавӑнпа та ӗҫӗ чылай пулчӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫамрӑксем малтан та больницӑсенче практика тухнӑ. Анчах халӗ сывлӑх сыхлавне пулӑшас текенсем уйрӑмах йышлӑ. Ытларах чухне студентсем вӑтам медицина персоналӗн тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӗҫе пуҫӑниччен ятарлӑ пӗлӳ илеҫҫӗ, экзамен тытаҫҫӗ. Унтан тин вӗсене медицина учрежденийӗсенче ӗҫлеме ирӗк параҫҫӗ. Ытларах чухне студентсем кӑнтӑрла университетра пӗлӳ илеҫҫӗ, каҫхи сменӑра вара пациентсене пулӑшаҫҫӗ. Ҫак хӗрсемпе каччӑсем профессие тӗрӗс суйласа илнине ҫирӗплетет. Вӗсем ӑста специалистсем пуласси вара пӗрре те иккӗлентермест. Патшалӑх Думин депутачӗпе Алена Аршиновапа студентсем тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ. Инҫет мелпе пӗлӳ илесси, вакцинаци пирки те калаҫрӗҫ. Алена Игоревна студентсене ырӑ ӗҫ тунӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Чи хастаррисене парнесемпе хавхалантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.